teacher samalieta ngoro ku Emily Nyaega. Yes. Nyaega nere tata. Lakini makokoti elichete tu esengencho nde mwana moke mintu. Yani makokoti. Wana lingo tumia mostly ase omtandao. Wana lia abantu abange banalete Emily Makokoti. Emily Makokoti ngeyokorwa. Emily Makokoti aibolere Nyamira County. Lakini asabo nigamenya ta Kisii County asagoro kusameta na ngo kolere gasiane. Nekena ino mwana boda gose njeno mwana boda biwa. Boda nyene. Boda nyene. I don't know. Oko endie pigipigi bono gose. Endie pigipigi kuruma 6 in the morning baka marogoba. Baka saa 3 ngotumia chitochi kabisa. Ngokora biashara bya boda. Wow. Hey. No tuguchakira chingwa na chito Emily. Yes. Aino mwana boda awakora boda buna abantu bandi ba boda. Inkeke kiago sugumete ugaswase sector ya boda gosunki kiagara to gachwari getiche kiago ko bagia boda ngoko inspired. Who inspired you? Boda na tualete interest engakina amenya te we sister yane abwate pigipigi. Bono that time nalima assistant devetinga machine yera kini orataka kwegera because korunka seito ekare bunango kina ikona kine teke bomora aine chinyange china karundiri emepira nilikuwa nacheza football kabisa. Bono uri agande binga epigipigi yere nyomba igaba mora bakonya gotochanda to kwegera. So ngatwara that interest. Bono ngaliyo monta kanyegeri akakwegeri akanyegeri ekero kwamanya ugaswa ekere namanya bono nganza gutumia yeye sister yane. Neri bono natumie to gukorera masoesi paka nganyora ngana amanyire ugaswa bono egeticha ime ya boda bono ngaswa egeticha ya long wa korre naberire para koru 2019. Oh wow. Koru 2019 na kisabari yago yabeira se sector boda yabuno mwana boda nende buno mosubati boda ningi yere sana and ne what the challenges cha yabuna gasende onsira atwale challenges. Yes. Ono biye bwa boda ndakwanere buna ncho mosubati egende tangani nere kondagereria abana bane nere kungakanira abana bane chifisi school nere gonsoka nere gonkonya keregento so nega singia sana naende ekera abantu bakwegenete nabona musubati ekera uri para abantu abange ngo kwegena bale so mostly nae bagotumika se amangana amange anekera omuntu atete gutuma segete anekera guchikopiki omwana kuri school abantu mbabwate that trust asomusubati bametengi na muntu nabarandendere omwana ngikeribia so ye komeki gasiane yabengia ande nanyora amapata amange kobwaba bande abantu mbagwitabete abantu mbangitabete abantu mbansigete ngwanda kanyora customer nabego wa approach enyora ino musubati tabanga ntindi kuli na pigipigi musubati. Yes ine challenge abange mbale bakwanganga mo especially ekere mbure yatule mbale bakwanganga musubati takombogoli because wana go feeling ana bora moyeri egente kyongo goitakero moyo gose ngo sometimes ngo feeling ndebo berende naki ngibona tanyegenera nakibono lakini rende ese miaka naberire para bono tindi gutwara problem nabakonyora umuntu onyetata gitimo bogori nchebona nabongo tulia naga oyone naro nero gojanga madam nero kumbogori. Wow. Atima I think watabiringa boda nere gukuragereria abana meaning you are a mother kando na boda aenomo iboli no moiboli nga kyugo balance no moiboli nga kyugo balance imirimo yago no boiboli bwawo watabiringa gokwandega saa 12 kwira na marago basa hapi usiki biashara ngosiekande saa 1 ekobwati by the way nabokonyore customer na saa 1 agotengo kungwa omoira segete so that means nga ngogenda orege ka coach koira na busensa 2 nga kyugo cha wa balance yo boiboli ne gasi yawo ekobe challenge sana more especially bono bunancho moiboli mbota abana kinyaruka ekobe challenge koba we kurisa abana bawo litukuligima so eminetinga maambi before tarasoka rasimo babange lunch rasima naenda olengereringa abana bali natinga nyomba naki donye korange ogenda orolenga ingi bakoli obagorire lunch then naenda ogende ande marogo baboigo naende kwarigereri chinsa kwagora chinyeni kwabairera nini so nabeko be challenge mostly okonyora ore
isiko kubwa nyumba isabana libori ndiriantete kubori with all due respect no nyomire yeah, because intete kumanyanga omugako nabwate ni challenge negeticha kya gukora onye tonyomire it's still okay. Because nataka kumanya ngo mugako kuna bwate ni challenge because chinse jwate biro gocha kwaira na mwe tumugaka na ba complain ki bono moine gako endo ntigera abana litukurigima abagakambale bara complain enta ti ndo ligo se ningwanere kwende yu toru aseri boli thank you toru aseri boli bune ekero gwachagete boda yiga sister yako nero ya kweto koboko wigira magana y'ipigipigi kandi one sister yago you have a family ende nero barabu mba kweto koboko kurulitangani kero wachagete boda nanya konyora problem koro se familia ne no my brothers mba ngeto koboko na a lot of friends nanya konyora go se monto naro file tinge gasingo kora nembe maybe onya bakarororo mbali ntamanyeti ime yabona ki maybe mbage jiringa nyale bengo kora re gasie lakini nja senje nabasani mbwate na bale very proud of me okay Boranga toto nekenda steka chapto kiro mwancho mategerari chinse chiga ni sano chabarmambi aiga se studio igomba to moswati Emily Mokogoti gakura se county muiburwe county ya Nyamira lakini igago korrege ticha kya ya se county ya Kisii ase chinse mochiri chia Samita buno moswati boda okagendie pigipigi boda abasubati bali ko nyamuko yunga basubati mbale para babere batatu asa babere batatu rero yo mobonera tubwata se studio okuruku Emily Mokogoti experience kya unga kikia birase emyake kwa birase boda kuruma ko 2019 ebigibigi buno gonya kobera para gonya comment experience number 1 gonya komanyole gonya konalere kabisa bono konyoranga kwa nyenalire kabisa naenda bono gonya komanyole buno ko handle customers okonyora kwanalira abantu kwa gambire n'abantu abange una deal na watu wengi kwanyoranga bono numa itobuno okoiranira customer chao uno go handle igolende kogendera kwenda inkikia beire challenge kikwanya konyore nene ase sector boda ayebuno musubati urase boda challenge nene ngonyora abantu mbaroro bagwata matusi ando mbaroro bagwata matusi ekine chi customer gosire nabo konyora maybe abandi ne chi customer linde kwanyora maybe customer gose sibete gento kiae ona bago ikali stage ririo komadenga na kingo koirande gucha achake gukurama gose gukwanira bobe style ri bono konyore era kogechi lakini ndende bono twabanalire twabanalire challenge ndi nainde challenge ndi nabo koiro monta ko chibesa less likawe nedo ko chibesa chiri chibenerete okwa less ona ringi guchau bono kwanyora ngarende ekera ko ire less bono maide kwa moikiria ase kwali ko moira to ko moirania igono kwa yire igombaro bago take advantage igombaro bago take advantage inkyora ati abantu nabo igonda atake ko encouraging tiga abantu basike gas mo especially kare ko nyoro musubati agwetoma musike ndia kumurama gose kumuiranira bobe abantu basike geticha kyo abantu basike geticha asinge njenge geticha kyo musubati miliyota birengana kiye kumurageri na kiye ko mokorra akira egento abatega limbare bagende tonye wakachisimiga iga timaitinga useneli boli batete gukuboli kitogenda tamone chingwana cheito singa kindo chagiga chitaika cha butokire chitegerete niko minisa nese tochuka chirege chinsiga isano nemo chabono mubasa igase studio mancho mateli gonde no musubati Emily Mokogoti oyega no mwana boda igari ase sector yaba na boda agoshindana nabagaka kweli agataba erega tetenga tindigo choranga ngeticha kinko genda kogichanko nyora kende atabirenga boda yeganere ko masomeri abana boda yeganere ko mukorera kirigento naende obainywiri musike geticha ngoyura kunya gwake simi enkayo mu gusegeticha ageticha bwakire bya Ongana demosa atu ko sedinga nyama ka bwatira dalingana naigwa ngabwata abana kinyero kajioka nali chibuliane
abwata abana je Enkayo mugusie geticha leo. ega tija Yes. igango senja brate stenga sikwa bwatira na Dominic Motura omasubati inje na komo tabia ega semono Yes. esenge joka igando chenga nto bwata basubati sense me ya jebrate bago kora ko chikonge abasubati abakongo nande bago koira roza binande bono ometa abasubati mbabwati ngora bune ya basaje omete na bwata chinkwano chiria go gochira ngora igo no mete sauti ye ina ga ko banse ako tabito gamba to igwana nkoko ga customer kwanyora abantu bono buna babaito chi customer chibanje tabange mbara babera bagweto makweli kweli. Okay, mbia mono mangana buna yunara ko musubati emili omoyo bogokora emirimo na musubati ndo tegerata ingayo mugusigetisha lo Gitija yes ngiro nyamusungire go ragogaga to musubati yemili igo ibonge sana kwa sababu yes musubati gokore boda na bora kitagure kinkora abandi abamura bakomenyoke bara na bade matusi yara mabi ene tyagete yo na bandi baje korona musubati uro jembu yago bara. Okay, mbia mono enkayo mugusigetisha lo Etija musani bwete bire sabine tebire nari wate yes itangani twaru pongese so muswati yo eko gara eka sikiro montono ija kwerwa nandu na baminto batabire ngasenge je baswati erega go chegento keri mwate abanirinye mwachera nangansiringi chikoro ko isirini ko ikasigete erega go kobo go ikinande besa ya manyete terigo sarikanjire nde yonsi bake kolega singiya igo na batoko mama yo ngatigaga nde bosio na ba ko iwe bigori biri ya baswati bande amanyine geti cyange chole tumonto ngano mugaka go senkiango geti chanege tije ko jije ko ira moyo. Okay, enkayo mugusi Hala sakeri rimere diawo encharanere lyogindrengi wetabu kando urigotete konsaria mato yes nanje na mopongesire na intikoruga ntoro choyo moko gendiga kore biashara buya na mopongesire kabisa segasi aya mbia mono yo mweri ogaiga enkayo mugusia lo Stengo tontuma na wakire bia ole chinse macha matororo SDA church ere pencha mini mwenya ngono prraden sagarambura pono nambe mongo de ipongesi musubati baba ando muntu wetuma na kiako akaliko nyora chikasto macha ya senjiringia na basubati umete babati minwe miansu yes barangire customer ndio mono muna bono iga muna basubati ekare bachi sine stage iga okonyore bako yani aba tote baba gako aba satarene okonyore na vanje te kuline chipikipiki cha basubati sana igongo motebiga kali aka konyora tiaga tumike na muna ngokwana iga inje no muntu poda aiga makuta no poda town seito ga iga bosonga. Okay, mbia mono litukweligia asante point nerate bire gabunga chika no bata customer basubati nimbade customer basubati nimbade customer basachi igo nona basubati ngo support bari tima itinga ase sabari yiga yago ayibuno mwana boda omo subati ngori osen support kiri kwanyolre mono ase sabari ego kwakiro kendo moyo kwagendra kalituko support na nyorre mono mo especially kuru se ebigibigi yane by the way abantu bakonyetumia mono nabasubati ebigori ebike abasubati ebigori ebike abasubati ebigori ebike nimbota chi customer enda bangina bali banyegenete nga nabonko bayira bya lakini nande mbale babwate that nininga mongina musubati takombogori
bone ibigori bibi kana wankoranga support bikonga ningia sana naende gwakana kwabo igokoro kuya muri gusumbwa muri gusumbwa kobwa ababa emyaka yajire gopage inde bale sana ababa abantu banda ababa akwa twende odayo mocho koragenda akwerera sana by the way bakwerera sana na pesa nire ina wate mocho koro arako sisi niga gutwira bakanonye namate bona kwira na nama sisi ni alioka inkyura tayo musubati otagerete chinga kibuni chiga kero kende nabo ale willing atagete go korundi kobo murundi bwe pigipigi buna nayo ru musubati lakini bono igaho bwete guchaka njengo ngotebinda basubati abange sana na ndi mbale bago sono ene mitandao baso inbox jane bande imoko tinta itochonyegeri pigipigi yes tindi ko bakani abongo bayinikare jinga ni njumba egeri anenda de kwinikare basubati abange baru nyomba basoke bakore gasi abo tali rasmi osoke ochiko kore yani ye pigipigi lakini imoka karu nyomba gabu etome abu etome kabisa kore gasi no mukia omukinoro inkyura ade basubati bago chole mirimo to basako chole gasi egasi yani buna banyere bunere iga ye pigipigi ebwete chigasi nyinge sana ande tingobeka na mondo ikaransite nyomba oganyererete exactly so kaisiko kolega asire ma beka chinye ni mugondo injumba egerie pigipigi to soke para toros chibesa gasite yere ya musacha gasite yere ya mukungu kero mondo tigaimoke akore gasi kero kendo musacha naro tekerete mukungu wena bare willing kwenda akore gasi ya boda lakini bono egetango kyaba no musacha inkyura tia basacha banga buna basacha mbale ba musubati na babwa to moyo bokwenda go tanonye boda yoka mungi na bataite kwenda no ne chiro koni usini akoro bonchuli bwa echiro aigo rigo sene salon yae lakini okonyoro mugaka umukani nga tinta gityo gende geticha gete tinde tyo kore gasigete inkyura tia mugaka bunoyo asinge baga kabumbaro amagaka abumbaro nari na butobwata abange gusiya ito gusiya ito gende we uchanda bagaka abange ni security tata ite mukungwa soke bona buna bone gasiye pigipigi ni matenga basacha mbaro abange bakoranga tebwenereti kokoruna mukungu so mondo ta korora biyanga mukayo sokire ngane pigipigi akorundi mbagwate kwende iyo ime yabonga egasiye ne nchafu ebona to koruna na abaisi be chipigi buna bago baruka mostly nga abaisi be chipigi tata kweni kare jaba saja abange nga omusubati otigaru nyomba yes onyega kwende chiro tigaende chiro onyega gosoka rundi pigipigi tigarundi pigipigi amasikani naro mondo toja komogitera nyomba nga bono ngatinda itimokana enda kore gento gete tiga bantu bakore gasi omochoko noro ase gasi unanje kerengo kore gasi yane nimbwata amasikani yane igo kere gasi nebwate no monto oranje esike akore gasi yae tiga gotanga abanyina nyomba ko basiekerera bune ibusi nga mutagite basoke bakore gasi na ora uru abate ni security ngomongi no chikosoka gochie chiro njikugura na late kwajaga komwaga chirungu abande batanga ngomongi na chikonyora by the way Emily abande bali bawucha batabanga umusubate keranyorere besa igakubura no mugako ya maskani igagochinje class igagotwara enchera nera gochwe bogori egento kegochagia discourage abasacha abange kurugo support abangena baba endeke ticha na kene ngabasubate kendo banyore chibasango chenji bali of course ngwa peniere basubate ngo chenji bali lakini njengo tebanga ekobwatekana buna kwale koiro musubati oyo igo bono style kwa mbegete karenta abwate ekere na atwarire ndoko bwekana paka ngo sibia kaborogete ai baba teko bwekana lakini rende bono ntuli ko encourage bantu babeigo ikare kwanyorire besa still nabo bwenete gusike family yawo buno musubati igo to magana yo kikwanyorere besa obwanchani obwanchani sama gosa arenge mwaberaye ikaransa inu mwabirane nande ndo bakungu mate ndonjete goiterera ndobwa tinkore eriyo kunyako gacha mono nabo to goiterera igo ikyura tei
efamily etegererete isiko gaiga goseki watabira bangina bategererete nona bagaka bari bagutanga bangina babakuru kwende gasi watukumungi nagende gasi umuntu nende gotabare ngwa anyway ndete kwenda gabo asenge nzo steka ndo chitigarite gaiga isano neso tu isano nebere chuka chirage chinsisane mocha bono mubaso